Makanya torang pe tamang-tamang ini, Pak Vici dapa le rupa kurang enak badan. Iya, kenapa? Pak Vidi ini. Ya, my body is not delicious. Iya, pucat loh. My body is not. Vici pucat deh, pucat. Pucat loh, men. Nyanda, da bakenek satu hari. Bakenek apa? Bakenek di rumah belakang. Da bakenek. Oh. Jadi kalau libur musti batamang. Kalau nyanda dapa cap anak durhaka begitu. Bakenek atau bamandor? Semangat, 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 semangat. Bedain, bakenek atau bamandor. Ya, selamat malam, rekan-rekan bangsat Indonesia Raya. Selamat malam. Semangat, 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 semangat. 2021 kaya semua, 2021 kaya semua. Oh iya, itulah, itulah. Yo, bisa, yo, bisa, yo. Iya. Yo, yo, bisa, yo, yo. Semakin berpacu untuk memiliki saham, walaupun belum. Gimana? Ya, enggak, maksud gue niat dulu sih, niat dulu. Kalau bisa 500 ribu, mah gue 500 ribu dulu kali. Lu udah buka ini nggak? Vici so cuan banyak sekali, Vici ini. Pura-pura mati dia cuma, pura-pura mati dia. Sadis. Lagi so batok-batok tuh kan. Keren. Makanya gue kemarin nanya, itu minimal berapa? Ini 100 ribu jo, kong ngana beli satu lot NATO. Pas te da nae-nae sekarang, pas ngana pi beli, dia turung. Ya, tapi kan dia nggak kadaluarsa kan? Nggak kadaluarsa kan? Ya, ya, tergantung nasib perusahaan itulah. Iya sih. Kira biskuit ini punya pakai kadaluarsa. Anyway, oke. Ini kan banyak yang terjadi setelah terakhir torang podcast. Iya dong. Vijay so jadi YouTuber. Gue bukan YouTuber. Saki-saki, toh. Vini so gondrong. Iya, Vini gondrong, Pemar. Ceritakan dulu apa yang udah lewat ini, so berapa minggu ini, apa yang terjadi? Kita so lebe abis. Ya, salah. So how jadi YouTuber? Siapa? Gue belum dibilang jadi YouTuber sih. Gue bukan jadi YouTuber. Nggak, terus, terus, terus. Biar kemari kok, link apa? Nggak, karena ini juga gue mengambil keputusan ini berkat teman gue juga. Gue minta saran, gimana menurut lo kalau gue berbagi informasi melalui YouTube? Dia bilang, "Ya udah, lu hajar aja," gitu. Tapi kalau ke menjurus untuk menjadi YouTubers dan berharap mendulang subscriber yang banyak, untuk saat ini kayaknya enggak sih, gue enggak. Jadi ini cuma isi waktu. Nah, kan YouTuber kan orang yang main di YouTube. Main di YouTube kan, itu YouTuber. Iya, benar. Itu YouTuber itu. Iya, so YouTuber ini. Welcome ke keluarga besar kami. Ke keluarga. Tapi gue belum begitu pede untuk memberikan informasi kayak gue mau masak apa tuh, karena gue Kenapa harus masak-masak? Ya enggak, maksud gue, maksud gue, gue pengen. Gue tuh salah satu impian gue tuh gue pengen kayak jadi chef tuh enak juga loh sebenarnya lo. Oh, iya. Kan nggak harus jago, karena bagaimana jadi YouTuber memasak yang salah itu kan bisa jadi konten juga. Iya, tapi kalau memasak yang salah ya lo ngapain, maksud gue gitu loh. Mau buat apa? Kalau Vici, so 50 tahun jadi YouTuber ini, how's your life? Baru 2 bulan. So, apa yang ngana capai sekarang setelah 2 bulan? Viewer so berapa? Subscriber so berapa? Ya, subscriber. Kalau di level begini, level begini maksudnya ada tuh tiba-tiba subscriber naik, baru tiba-tiba subscriber turun. Nah, kalau Vijay belum rasa seperti itu. Kita so rasa baru-baru. Maksudnya turun itu apa? Unfollow atau apa sih? Gue nggak ngerti. Gue belum. Iya, di-subscribe, no? Di-subscribe. Ah, di-subscribe. Orang nggak subscribe lagi. Iyo, no? Video yang, dang. Oh, video yang udah ada atau video baru di ini? Subscribe. Subscribe kan orang yang follow pa torang. Iya, iya. Tiba-tiba langsung nggak ada gitu. Iya, jadi baru kemarin. Makanya lu tuh kalau ini belinya yang permanen subscribe-nya, jangan yang itu banyak sekarang. Berarti ngana babli dang. Gue kalau beli sekalian, itu orang cuma 40 biji, ngapain beli? Memang subscriber itu bisa mau beli? Semua bisa. Kalau pa depe apa, ada tulis-tulis ada, no? Ada. Tapi belum pernah coba juga. Memang ada yang menarik ini. Tapi robot semua itu. Iya, bot, bot, bot jatuhnya. Jadi teman gue pernah kayak gitu juga, dan dia hanya bertahan seminggu, dari dapat 1000 subscribe, tiba-tiba 2 hari setelah seminggu itu jelok lagi jadi tinggal 20. Anjing, kegep banget. Nah, itu ya orang betul itu. Ah, itu yang nggak jelas itu sebenarnya. Oke. Terus, terus. Begitu. Apa ya tadi? Ini sapa pe jatah kote? Kita kan? Gue lah. Gue tuh sapa? Oh, lu. Eh, sapa? Ini. Vidi, Vidi. Vidi lah. Vidi. Kita tuh Vidi. Iya dong. Iya, iya. Nah, ini kan ada hal-hal yang ngoni so mulai rintis. Ada hal-hal yang ngoni so mulai dari nol. Ya. Toh, coba torang sama deng torang sekarang, torang so berani mewujudkan tong pe mimpi untuk podcast, toh. Means kan ada resiko di muka, ada ketakutan yang ngoni tako. Kalau sekarang, torang bacerita, ya curcol-curcol sadiki lah, per pribadi. Sampe hari ini, apa sih yang ngoni takutkan gitu? Bisa banyak hal. Contoh, miskin. Kan itu juga semua ampa orang torang tako mo jadi itu besok gitu. Iya. You got my point? Ketakutan ya, ketakutan ya, yang akan terjadi ya. Ini sepertinya Hank, atau cuma kita ini? Ketakutan. Cuma ngana sih. Cuma ngana kayaknya. Ah, mai. Yuk, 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 bisa yuk. Ayo, yo. Ketakutan ya? Oke, tunjuklah. Iyo, jadi begini kita ulang. Jadi berjalannya waktu, ngoni pe, apa yang ngoni so beking, ngoni so rintis, apa yang ngoni so korbankan, even torang pe podcast ini, pasti kan ada hal-hal yang secara pribadi ngoni takutkan, apapun itu in your life. Kalo kita pengen cari tahu nih per pribadi, per pribadi, ya kira-kira udah, gue udah nangkap sih lah. Takutkan ini apa sih? Nah, kita mulai dari yang paling semangat untuk menaklukkan dunia ini. Vici. Mar, siapa maksudnya paling semangat menaklukkan dunia? Belum siap. Belum siap. Anjing, belum siap. Boleh, siap, siap. Yo, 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 bisa, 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 bisa. Yang terjadi sekarang tuh semua orang tako COVID, betul nggak? Benar. Apakah itu umum ya? Umumnya ya, terjadi umumnya ya. COVID itu pa ngana, ngana pun tako. Tapi ketakutan ini kan banyak hal gitu. Come on. Depe tako ada banyak pa kita. Nah, yang pertama yang paling yang tako lah, satu jo. Paling yang ngana tako. Ya, ringan-ringan dulu. Yang paling kita paling di bawah dong itu berarti. Ini banyak. Ringan, ringan. Ya, ya, betul, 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 betul. Lanjut. Inkonsisten. Nah, kita paling tako itu inkonsisten. Ah, berarti dalam hal apa? Begini. Dari dalam hal torang mau upload-upload. Ini kan bacerita yang podcastnya Bangsa toh. Nggak juga. Oh, nggak juga. Bebas, bukan juga. Semua hal. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Nggak semua hal. Bukan masalah. Kalau kita seorang Vici, apa sih yang ngana takutkan sekarang? Apa yang ngana tako mau terjadi pa ngana? Yo, even bukan masalah podcast, bukan masalah YouTube. Bebas, bebas. Lebih ke Vici sendiri. Iya, ke diri lo. Apa yang ngana tako yang terjadi? Duh, ini sebenarnya materi gue nih, tapi kok dia udah mau, udah. Contoh, kita bridging ya, biar semua dapat, toh. Kalau ngana so terkenal, kok ngana pe kehidupan terancam. Maksudnya kehidupan terancam apa? Preman datang? Kehidupan, bukan preman datang, preman. Apa depe nama? Dong culik, kong lantaran so podcast meledak toh, kong dapa beli Brompton torang, oh, banya doi. Oh, sana depe anak gampang kok, tong culik, minta beli. Karena Mang Parno, Max. Sindrom, sindrom, sindrom terkenal. Benar. Ya, sindrom terkenal ya. Boleh, boleh. Ketakutan, tapi, oh, beda itu sindrom. Beda, beda, beda. Sindrom beda. Kalau tadi sebenarnya itu kan belum dicapai kan, yang kesuksesan itu kan karena belum capai kan. Nah, yang sekarang. Vidi pe pertanyaan dengan torang pe kondisi sekarang. Iyo. Apa yang torang takutkan? Betul. Means hari ini ngana ada dudu debat kita, pasti kan ada banyak hal yang ngana tako mo terjadi. Contoh, for instance, toh, ya, torang kan so banyak hal bacita torang pe kehidupan pribadi dan segala macam. Ngana kan suami yang diidam-idamkan bangsater semua di luar sana. Sudah, sudah, sudah. Kita so tahu. Kita tako minggu depan itu so mo maso camp ulang. Oh. Kong kita so bingung, bagaimana ini mo, apa, 10 ampa dia. Jadi bagaimana kita mo handle ini pe sekolah dang. Nah, itu sih kita tako itu. 10 ampa apa itu? 10 hari kerja, 4 kali libur. 4 hari. Oh. Oh, udah nggak WFA ya? Itu yang ketakutan. Soalnya nggak WFA, sudah pesuruh. So means ngana tako bahwa, kalau garis besar ngana tako tinggal lah kira-kira, bos. 10 ampa. Iyo, no. Iya, iya, iya. Karena lu udah biasa. Betul. Torang juga ada ketakutan, pasti juga ada cara untuk mengatasi itu gitu. Kalau bahasa jago, ya mitigasi apa? Kira-kira kenapa ketakutan itu? Bahasa jagonya apa tadi lu bilang? Mitigation. Mitigasi. Oh, iya, mitigasi. Mitigasi resiko. Ya, depe mitigasi resiko kalau cuma dekat berarti boleh pi berkunjung, tapi nda bisa nginap karena maso camp to. Kasabayo sih dorang. Hah? Jadi depe nginap ini dang yang ngana tako dang. Jadi lu takut lu nggak bisa ini jontra, nggak bisa bajontra. Gimana nih, bingung nih gue. Tadi lu ngomong katanya lu takut anak lu nggak bisa kepegang, tapi sekarang lu bilang takutnya nge-camp, gue nggak bisa nginep. Maksudnya apa nih? Bukan, John Travolta, kan berarti ada satu kan anak-anak sekolah. Jadi siapa yang mau lia pa dorang? Biasanya kan depe mama yang ja lia. Iya, nah, berarti ini musti take over pekerjaan. Nah, kemudian yang kedua, berarti kan sebagai suami ada rasa kangen. Masa nggak loco terus? Ancor. Sekali lagi dia mengumbar di dalam podcast ini, saudara-saudara. Boleh, boleh, boleh. Tapi memang luar biasa. Sadis, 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 sadis. Boleh, boleh. Vin, ngana, Vin. Vini. Apa sih yang berjalannya waktu ini yang ngana tako kira-kira? Ngana boleh sharing? Tapi sebelum gue ini, gue nanya, Vin, lu ada bae-bae tuh, rupa suges ini, ngana rupa garo-garo muka ini. Siapa kita? Iya. Kayak orang bae-bae lah. Gini-gini. Kurang-kurangin, bro, kurang-kurangin, bro, kurang-kurangin, bro. Vin, apa yang sih ngana khawatirkan sekarang in your life? Kita khawatirkan tapi tamang-tamang di kampung hilang. Hilang means nda batamang deng kita sedekat dulu dang. Kenapa? Udah li, sementara dang. Nah, justru itu. Hilangnya apa nih? Hilang dia pass away atau hilang dia suasana? Dulu kan kita hidup di lingkungan yang sangat brotherhood lah, batamang kental, dekat. Gila, benar. Nah, yang kita tako ini hilang. Kita nda lagi jadi dorang pe pack dang. Kita iya, benar. Jadi tiba-tiba dia moto lagi dalam keadaan event ini, lo nya nggak ada. Ya. Iya. Atau iya, kita tako itu. Atau ngana pulang Tomohon, tiba-tiba dong nda pangge pa ngana, ngana suka. Iya, iya, itu paling terasa itu, iya, itu paling terasa banget tuh. Lu ngerasain. Karena baru-baru kita baru tersadarkan dengan ancaman ini. Kita ada di grup WhatsApp itu. Kita ada di grup WhatsApp, rompe grup. Isinya ada sekitar 70 orang. Oh Tuhan, sadiki jo satu Tomohon itu. Grup ke kantor itu. Yang se selamat ulang tahun pa kita enam orang. Oh ya? Iya, di WhatsApp itu. Padahal dari 70 itu kenal semua sama lu. Dari 70 itu kenal dan pernah minum sama-sama di Gaza. Iyo, iyo. Cuma enam orang. Terus kan kita balas toh, kita balas makasih toh. Terus kan kita boleh lia siapa siapa yang view. Siapa yang kita boleh lia kan siapa yang udah baca kan? Iya, semua baca. Tapi nggak ada yang respon. Enam orang itulah. Iya, iya, nggak, maksud gue dari enam orang itu nggak ada lagi. Nggak ada lagi. Kebesokan harinya ada ini nggak? Nggak ada lagi. Ngeprank nggak? Ngeprank nggak? Halo. Enggak, enggak. Boleh jadi konten itu. Kita pe positive thinking mungkin dorang so se selamat di Facebook karena waktu itu yang Facebook ada ratusan toh. Cuma kita kan malas baca Facebook satu-satu. Kita pe positive thinking, iya, iya, di situ lah. Bedanya cuma kan Facebook sama bedanya Facebook kan umum. Ini kan umum. Kalau grup WhatsApp lah, iya, grup WhatsApp. Lebih ke private lah ya, lo teman baik gue aja. Terus, nah, itu yang, nah, kita tako, anjir. Bayangkan kalau rupa ngoni bilang tadi kita pulang misalnya Desember, yang biasanya kita banyak tamang, tiba-tiba nda ada gitu. Ngana sendiri di rumah minum sendiri. Iyo. Friend, kan ada torang. Nah, asik. Beda. Beda, sorry, kita cuma mau bela ini. Beda. Kita cuma mau bela. Nggak, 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 ada torang. Beda. Itu. Iyo. Itu. Tapi intinya bagini dang, torang nda jago minum, mar torang siap batamang sampe torang taplaka dengan. Buktikan. Kita mau suka. Nda terbukti dong, nda terbukti tuh hari dong. Tahun lalu kita ada torang so baku janji semua, cuma kita tuh timbul di atas. Ya, tapi itulah, tapi itulah kita pe salah satu kita pe ketakutan gitu, kita kehilangan ta pe tamang. Apalagi teman komplek ya, istilah itu teman. Apalagi teman dari kecil lah ya. Iya, teman besar. Kampung, bener. So, kira-kira untuk mo beking itu supaya jadi ulang, ngana pe ketakutan nda terjadi, apa yang kira-kira ngana da beking atau plan mo beking? Kita musti pulang Desember ini. Oh, enggak, lu nggak buat grup lagi baru enam orang itu? Yang lu buat OSIS lagi, lebih OSIS lagi. Lu jangan sampai hilang tuh enam orang itu tuh. Lu jangan sampai hilang tuh enam orang itu tuh. Nah, Yang paling recently kita lakukan hari ini, salah satu dari 70 orang itu yang nda kasih selamat pa kita, itu ulang tahun. Terus? Kita kasih selamat. Kong? Ai. Itu yang salah satu yang kita bikin. Keren. Iya, oke. Lu pengen next year lu kayak gini dong, nggak cuma lu doang. Keren, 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 keren. Tapi sekarang sih kita masih berpositif thinking, dorang udah selamat di Facebook. Oh, gitu. Walaupun kita susah mau scroll ulang cari, banyak sekali tuh. Oke, oke, oke. Tapi anggaplah masih di situ lah. Oke, oke. Jadi makanya tapi mitigasi itu plan adalah kita mesti pulang Natal. Entah mau lihat sebenarnya bagaimana sebenarnya kita pe status. Sebelum lanjut, ngeprank kayak sih, ngeprank. Dia pulang Natal, eh. Siapkan ngoni dua pe waktu. Eh, ini semua Natal berikut ini. Ini tanggal berapa dah? Eh, ya, Natal tanggal 25, no? Tako sih, gila, ngeri men kalau nongkrong di sana men, nggak kuat. Ya. Liver nggak kuat, liver. Kan bisa bilang pulang besok. Jadi gini, jadi semua gini. Itu prioritas, Sob. Ngerti gue, bisa ngerti. Sempatkan waktu. Bukan masalah nginep atau nggak nginep bisa. Cuma liver, men. Masih ada kemauan nih, tapi badan kita tuh udah nggak bisa nerima. Ngerti nggak sih lu? Eh, profit. Cuma kan, ngana kan di Jakarta, jadi iya, off the hook lah. Orang ngana kan mau pulang toh. Eh, asik. Ada yang cerita mang, kawan. Next, ngana Jai. Kalau apa yang ngana takut berjalannya waktu? Keluarga, kerja, doi, tamang, dan segala macam. Sekarang gue lebih ke ketakutan gue adalah gue udah kurang kreatif, bro. Gue udah kurang kehabisan ide. Serius, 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 serius. Karena enggak, enggak. Baru bikin YouTube. Iya, iya, enggak, enggak maksa itu. Maka itu dengan cara begitu gue tuh harus muter otak gitu loh. Apalagi yang sekarang, ya itu kan, kerjaan gue kan di kayak begini tuh. Jadi karena kurangnya event, dan kita tuh dipacu untuk memutar apa nih, ide apa nih yang lu harus munculin untuk terus survive di keadaan seperti ini. Ah, itu yang gue takutin, men. Karena, out of the box, keeping out of the box. Karena hukum rimba itu pasti berlaku, bro. Lu nggak, apalagi karena kerja di daerah kreatif. Kalau lu nggak kreatif, lu nggak bisa. Apa yang ngana lakukan untuk keep kreatif? Yang 420. Ya, belum valid juga kan itu waktu itu. Belum lah. Bisa saja 8:35, bisa saja. Bisa. Itu anytime sebenarnya. Anytime. Bisa. Bisa. Tanya ini karena kita juga pengen melakukan hal yang sama seperti ngoni yang beking. Kita juga pengen terkesan baik di salah satu podcast, Bex. Jadi nanti so prepare nih jawaban ini. Jadi apa? Jadi sebelum ini kan pasang lagu, iyo do pe mar. Musti ja planning pe mar. Pas Atik dapa lia bangsa terus, toh. Aduh. Tapi musti dapa lia. Karena berarti berjalannya waktu so mulai ada yang badengar kwa. Aduh. Jadi apa? Jadi apa yang ngana takut apa? Jadi apa yang ngana takutin apa? Ya. Maitua dengar podcast. Ya, BlackBerry so mo kaluar ulang. BlackBerry so mo kaluar ulang, dah? Yoi, yoi. BlackBerry mo kaluar ulang. Iya. Iya. 2021 ya kalau nggak salah, men, ya? Kuartal pertama atau masih jauh. Masih jauh, aman lah. Tahun ke depan masih kasih. Seno ngana sisa 4 bulan, gila. Oke. Nah, maksudnya dia masih jauh BlackBerry mo goyang pa Samsung. Oh, oke. Itu sama yang dong bilang, si Frank ada minum dua gelas, mau yang tadusu ke belakang. Butuh waktu ya. Oke, oke, benar. Iya. Kita sih tako hilang tapi istri tercinta. Allahu Akbar. Kan itu so sama jawaban deng Fiji. Jangan jawaban yang sama lah. Gila. Kan jawaban sama. Oh, iyo kan? Oke. Iya. Jangan jawaban yang sama dong. Bajontra sama. Berarti istri tercinta ada dengar live. Iya. Oh, ini kok musti ja kasih kesempatan tamang untuk bersinar, Pex. Tuh. Oh, iya, orang juga butuh waktu juga untuk bersinar. Setidaknya ada satu case tuh. Ye, dia nggak kok tapi podcast. Oh, itu, Pex. Tapi one for all, jadi kita sih sama yang kita bilang cerita awal, ketakutan kita adalah nyanda doi. Bukan karena finance, tapi yang kita lakukan selama ini adalah memang bahkan kita memprioritaskan kita pe kerja di atas segala-galanya. Tujuannya apa sih? Eh, doi. Kita takut besok kong tiba-tiba pemar. Minus banyak, Pex. Benar. Kita, itulah. Perjalanannya apa? Kita takut nggak bisa kerja, kita takut bahkan dipecat, kita takut bahkan nggak bisa melakukan yang kita bisa lakukan sekarang. Kita takut kehilangan kita pe parigi mancari ini. Tapi apa itu yang kita sebenarnya harus, oh ya, terus, terus, terus. So, apa yang kita harus lakukan? Ya, double kita pe waktu for kerja. Iya. For instance, Sabar, tunggu. Kita potong dulu. Kan ada depe beda antara, tadi kan ada bilang ngana pe tako abis doi to. Tapi sebenarnya kalau bisa ditakar, sebenarnya kan ngana berada di mid up lah. Mid up to. Mid up lah. Nah, nggak apa-apa. Nah, nggak apa-apa. Betul to? Benar. Padahal sebenarnya kalau tako kita pe, Mas. Tunggu, tunggu, tunggu. Ya, ini. Enggak. Kalau ngana ada di mid up semua. Sebenarnya udah semua. Tapi kalau ngana ada di posisi mid low, nggak ada doi, tapi pas-pasan. Itu masih ketakutan nggak pernah. Kalau tadi kan ngana bilang abis doi kan, minus toh. Ini sekarang ngana pe keadaan jadi biasa-biasa dang. Pas lah. Ah, kita masih tako. Oh, berarti ngana tako meninggalkan ngana pe status sekarang sebenarnya. Bukan ngana tako abis doi. Bisa saja, for instance gitu. Tapi end of road-nya adalah itu, gitu loh. Kita mau cerita ini yang terjadi kalamaring. Eh, mar miskin itu sama yang kita bilang, kita masih bisa menghadapi hal yang lain yang masih kita boleh mau pikul, toh, selain miskin, memang. Miskin itu abis karcis. Money can buy everything, iya, ngerti gue. Bos. Tapi kan maksudnya udah berarti betul, betul yang Vini da bilang. Ngana bukan tako karena abis doi. Tapi ngana tako kehilangan ngana pe status sekarang, di posisi sekarang. Itu sih, kalau kita tangkap dari Vini. Boleh sih dikorelasikan ke situ. Kita sih setuju. Cuman jadi, yang kita da view ini, da bayangkan adalah setiap pagi itu kita ja tako, Bima. Ih, masih mau, apa yang kita mau bikin ini? Bima, masih karja kan anda? Oke. Ya itu, keparnoan kita. Dikit, dikit, dikit. Tapi itu bisa dampak ke psikis lo nggak sih, men? Psikis means apa nih? Body atau soul? Ya, ke soul. Jadi tiba-tiba lu lagi setiap pagi lu memikirkan seperti itu. Psikis kan lu ya, sampai ke, ya, dulu dong, gua belum. Lu sampai ke kantor. Tadi kita mau bantu Pak Ane nih. Iya, bener, bener, bener. Ini temen gue yang satu ini. Iya, iya. Bener, iya, iya. Jadi pada saat lu nyampe kantor, lu ngeliat email, terus ada orang yang baru yang akan ngedampingin lu, pasti berpengaruh ke ini lo dong. Cara berpikir lo dong. Kalau nggak mungkin lah. Kepala cabang cuma ada satu, nggak mungkin ada kepala cabang satu, kepala cabang dua. Ya, kita nggak tahu kan pemikiran bos-bos. Boleh nggak silang tuh bahasa itu? Kan dia pertanyaan kan tadi ada satu email yang ada orang baru posisi sama. Iya, nggak mungkin lah. Enggak, maksud gue enggak inilah. Disuruh belajar bareng lah, disuruh belajar bareng lah. Suruh belajar bareng lah. Ini ada nih gue kirim orang sama Manado nih, suruh belajar bareng nih sama dia gitu. Tandem, tandem. Tandem. Pasti ngaruh dong. Kalau itu pun sebenarnya ketakutan itu nggak pernah ada sih sekarang. Tapi ketika ngana bilang ini sekarang bisa jadi kita parno. Iya, benar. Tapi kan kita selalu berpikir semua tuh ada depe way out. Semua itu ada depe cara, ada depe solusi. Ya, for kita pun kalau itu terjadi, kalau memang so bagitu ya, mau bagaimana? Bunuhlah kan? Pasti, bunuhlah. Bunuhlah. Ya, paling paling. Kayak beta bunuh kan masalah hidup mati ini sama. Masalah hidup mati orang minta sama bunuh.